Basakango Durga Puja Thaitongo aro bisi samai koroi 8-9 din abo haise hingke ani kaisa sini tipara salang ni burung jotono kaisa request ba khulumung ba haijago Durga Puja Thaika hingkai sini tipara sarak ba tipara jagrok salang ni burung joto tongthok jago bai ke tongthok jangke nigiri mapano saya hokhoi thuyo bai scooty khikoro buri silarok maka khai ang borotong hasaka de tong na nokho saka tong sainiya asi jaraka tong thok jago hingke chalarok bo buri sikla na bai khikoro ba scooty khikor babo khai basic jani thok dabai jak obo sainiya je phogo soi asara jago jaga paran thang athokase bo bohabo khana seni na hajok thika ba na hajalo thika hingke phaimani sia ke mafa hingnero bo nigini basano lokholabi please ang hajjo khayo taklayong ha 2025 kaisa virus birat gorjoma akhujak nong manghana YouTube Facebook o virus bokoro hit virus no kirdi o virus bai manjakhangai thijai hamneya susila kai hamneya bo o virus bai manjaya tikhi tongdi ang jotono hajjo khayo bisi ta tongthok jakdi tongthok jakhangai soboni takalai langma sono soba thini ibu sainiya hambai jotono ani kokasi